Manera boso ku sa, un par di luna pasá nos a trek aan de bel pasobra e kantidat di mucha krese asina hopi ku nos no por a eigenlijk handle finansieramente mas. I nos a sali den media i pidi ayudo na e komunidat. I Marriott ta un di e bedrijfnan grandi, e ta e promé hotel grandi ku ta ku a tuma e inisiativa di hasi algu pa nos. I awe nos ta para akinan, nan a organisá e brunch i ful e opbrengst di e brunch ta bai na e Fundashon Ban Uni Man pa kria nos muchanan. E fundashon a kuminsá 21 aña pasá, e tempu ei mi tabata traha na hospital i nos a disidí di hasi un community project. Anto nos a kis pa yuda e muchanan ku ta bai skol sin desayuná. Anto e tempu ei nos a kuminsá ku 138 mucha i e fundashon a krese krese te ku vooral covid a pone eksplotá ku nos a yega na e momento ku sirbiendo 816 desayuno tur dia di skol. Sí, mi mester koe pa amiga tambe, ke men tres pa mi, anto tres pa un otro. Eigenlijk nos grupo, nos tabata focus riba e muchanan di skol básiko. Pero manera ku nos a kuminsá, nos a kuminsá haña petishon di otro skolnan, kleuterschool i tambe middelbare school. I awor nos tin, nos tin tur tres skolnan. Y nos tin como 53 scol rond Aruba ta yudando. Nos ta hopi agradecido na e staff di Marriott. Nos ta wak kinan tin hopi, pa cuminsa tin hopi empresa local cu a haci donacion di e ingredientenan pa cushina e brunch di awe. Tur e staff cu ta trahando aki, of mayoria di e staff cu ta trahando awe ta volunteer. Bo ta wak riba nan t-shirt tin poni volunteer. Ke men di ku nan a bin den nan tempu liber pa yuda pa sirbi na e mesa. Dus tur esei ta un esfuerso di e trahadónan di Marriott. Nos ta masha agradesido ku nan a tuma e inisiativa pa yuda nos di e manera aki.